Merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Mio Concept'ten almış olduğumuz masaüstü şöminenin kutu açılımını yapacağız. Bu benim daha önceden alıp evimde kullanmış olduğum şömine. Çok beğendiğimiz için tekrar yenisini aldık ve kutu açılışını sizinle paylaşmak istedim. Şu şekilde bir kutu olarak geliyor. Ağzı kapalı. Hemen kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içerisinde bir adet ne kadarlık? Yarım litrelik bioetanol çıkıyor. Yanında taş hediyesi var. Bu da şöminemiz. Ve içerisinde nasıl kullanabileceğimizi gösteren bir kullanım kılavuzu. 2 sayfa halinde. Hemen şöminemizi açıyoruz. Şömineyi gayet güzel bir şekilde sarmışlar. Bunun içinde herhangi dökülecek, kırılacak bir şey yok. O yüzden rahatla açabilirsiniz. Camlar hariç. Camlara dikkat edin. Evet, şöminemiz şu şekilde geliyor. Fazlalıkları kaldıralım. Yerine oturtturuyoruz. Bu da haznemizin söndürme aparatı. Ben hemen hazır olanla devam etmek istiyorum. Camlarımızı taktık. Taşlar tamamen dekor amaçlı, dekoratif olarak gönderiliyor. Kullanımla ilgili herhangi bir taşların hiçbir özelliği yok. Öncelikle kapağını açıyoruz. Burada size tavsiyem ben şeyleri açmayacağım. Etanolleri açmayacağım. Çünkü açıkta benim mevcut. Daha önceden sürekli kullandığım için büyük bioetanolüm var. Onu ilave edeceğim. Yakıtı koyarken kağıt bardak veya plastik bardak kullanmanız sizin için çok iyi olacak. Çünkü hazneye yakıt koymak biraz zor. Şöyle ben hemen bir denemelik yapacağım için az miktarda bir yakıt koydum. Plastik bardak kullanmamızdaki amaç şu. Şöyle plastik bardağı sıkarak hazneye taşırmadan, sonuçta yanıcı bir madde olduğu için sağa sola taşabilir. Şu şekilde haznemize yakıtı ekliyoruz. Ve şu anda şöminemiz kullanıma hazır. Hemen şömineyi yakmadan önce lütfen haznenin üzerinde yakıt olmamasına dikkat edin. Eğer varsa bu yakıtı silin. Sonuçta tehlikeli bir madde, yanıcı bir madde. Kazaya sebebiyet vermeyin. Hemen onu sildikten sonra şöminemizi yakıp keyifle izleyebiliriz. Evet, yavaş yavaş yanıyor şu anda.
Evet, şöminemiz hazır. Şu anda çekim yaptığım için ışık var ortamda oldukça. O yüzden ateşi tam olarak göremiyor olabilirsiniz. Fakat gerçekten güzel bir ambiyansı var. Özellikle misafirler falan geldiği zaman çok dikkat çekiyor. Herkesin çok hoşuna gidiyor. Çevremize, eşimize, dostumuza da hediye olarak alınabilecek en güzel hediyelerden bir tanesi diyebilirim. Eğer işimiz bitti, yakıtımız bitmedi, şöminemizi söndürmek istiyoruz. O zaman da söndürme aparatıyla sadece şu şekilde üzerine kapatıp bıraktığımızda birkaç saniye sonra alevimiz sönecektir. Başka herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Uçucu bir madde olduğu için bir süre sonra içindeki yakıt uçacaktır. O yüzden ben bunun içindeki yakıtı daha sonradan kullanırım gibi şey düşünmeyin. Çünkü durdukça bu yakıt dediğim gibi uçucu bir madde olduğu için uçacaktır. Daha sonra tekrar aynı yakıtla yakamayacaksınız. O yüzden ne kadar yanmasını istiyorsanız yakıtı içine o kadar ilave ederseniz sizin için daha güzel olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer siz de bu üründen temin etmek istiyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ürünü tedarik edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.